Salam alaikum, j'espère que vous allez bien. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش غنديروا la déclaration ديال Pôle emploi. Donc jusque là كنت وريت لكم صايبت لكم quelques vidéos sur la CAF, le CROUS, etc. Donc اليوم غادي نشوفوا كيفاش نديروا la déclaration ديال Pôle emploi وتتبدا à partir du 28 jusqu'au 15 ديال الشهر le mois prochain. Donc on va commencer. Bismillah. Donc là voilà, donc comme d'habitude, غادي تمشيو في le site ديال Pôle emploi ديالكم. Donc غادي ندخلوا في le compte ديالكم et pour vous actualiser, vous allez cliquer sur m'actualiser هنايا بالاحمر فين كاين هذاك le cercle rouge. ودابا ان شاء الله غادي نتبداو la déclaration ديال la situation mensuelle ديالكم باش Pôle emploi تعرف واش خدمتوا هاد الشهر اللي فات، واش درتوا شي فورماسيون، واش اسكو vous êtes toujours en train de عاوتاني مازال تتقلبوا على شي خدمه اكسيتيرا باش بحال هكا تشوفكم على حسب واش تعطي لكم معاونات ولا لا، واش لصقيتوا الخدمه ولا لو كونطرا ديالكم كمل، واش vous êtes éligible au chômage ولا لا. Donc voilà, l'actualisation c'est une étape très importante. Donc Naïti Soulouni par exemple là au 30 novembre 2021, est-ce que je suis inscrite à une session de formation? Je بغيت ندير واحد la formation ou là déjà je suis une formation. Donc oui ou là non. Donc la can oui, est-ce que vous oui, la can non, vous cliquez non. Donc voilà. Et ensuite je clique sur valider. Hein. À partir de là, donc هنايا ça aussi c'est une étape très importante parce que je trompe pas au fait. أنا تيسولكم pour la période ديال الأول ديال شهر novembre jusqu'à la fin du mois de novembre. Est-ce que واش خدمتو ولا est-ce que vous avez créé une entreprise par exemple? Oui ou là non. ولا la cliquez oui غادي نسولكم تعطيو la date exacte امتى بديتو المشروع ولا امتى بديتو تخدموا ولا كتبتو non. Bah donc غادي نسولكم والو. Ensuite donc هنايا est-ce que vous avez été en arrêt maladie? Oui ou là non. Toujours la كتبتو oui غادي نسولكم la date امتى درتو en arrêt maladie ولا non. Donc avez-vous été en congé maternité ou voilà est-ce que حطيتو congé ديال maternité ديالكم منين ولدتو؟ oui ou là non. Ça c'est pour les femmes. عاوتاني غيسولوكم la date hein بطبيعة الحال. Percevez-vous une nouvelle pension retraite? oui ou là non. Encore tout ça c'est غادي يعاونوا Pôle emploi باش يكالكوليو en fait les droits ديالكم باش يحسبوا les droits par rapport au chômage ولا المعاونات اللي قدروا يعطيو لكم على حسب la situation ديالكم. Donc percevez-vous une nouvelle pension d'invalidité de deuxième ou troisième catégorie? oui ou là non. عاوتاني غيسولكم la date et êtes-vous toujours à la recherche d'un emploi? oui ou là non. Bon لا كتبتو non donc ما غتبقاوش inscrits في Pôle emploi، ما غتبقاوش مسجلين في Pôle emploi. ولا كتبتو oui donc غتبقاو مسجلين في Pôle emploi et ensuite vous allez cliquer في valider. Donc voilà, donc هنا كيما وريت لكم voilà, c'est comme ça que ça se présente. لا كتبتو هنايا لا cliquez oui. C'est ici فين غادي ندخلوا شي معلومات par rapport aux heures travaillées dans le mois. Donc شحال من سوايع درتو في le mois وشحال à peu près ربحتو في le mois. Voilà. هنايا bien sûr je clique oui hein, êtes-vous toujours à la recherche d'un emploi. ولا كتبت non. Voilà, depuis quand est-ce que ما بقيتش نقلب على خدمه باش يعرفوكم امتى بديتو رجعتو لخدمتكم. Voilà. Donc ensuite من كملوا هادشي كله vous allez cliquer في valider. Et voilà, donc هنا la déclaration ديال ماشي trimestrielle mensuelle ديالكم كملات. انا الا بغيتو لا ترومبيتو في شي حاجه مازال باقي عندكم الوقت باش تبدلوا des informations. Vous allez cliquer juste هنايا في modifier et vous allez voilà تبدلوا شي معلومه ديالكم. ولا sinon là vous cliquez في abandonner. là ما بغيتوش ديروا تسجلوا la déclaration. ولا tout simplement là كان كلشي مزيان vous cliquez sur valider votre réponse. donc هنايا تنصحكم ملي تكملوا la déclaration لا بغيتو كليكيو في هاد لا بتيت هذا دوكيمون فين تشوفوا لا فلاش حمراء باش تغارديو تسجلوا عندكم هاد لو بي دي اللي تتاكد بان درتو لا déclaration mensuelle ديالكم. مي
Donc là, encore une fois, là, كان كلشي مزيان vous cliquez في retour. لا عاوتاني لا بغيتو تراجعوا في شي حاجة باش تبدلوها vous cliquez في modifier. Voilà, ولا sinon vous cliquez في retour كما قلت لكم باش تراجعوا عاوتاني l'espace personnel là كان كلشي مزيان. Donc voilà, c'était rapide, hein. Donc voilà, la déclaration mensuelle ديال Pôle emploi elle est très rapide. لو كان عندكم شي سؤال ولا شي حاجة ما تنساوش لا بغيتو تكتبوا ليا شي commentaire ولا subscribe ولا voilà un petit like باش تعاونوني ولا voilà لا بغيتو تعرفوا على شي مواضيع أخرين ولا comment s'inscrire في des sites spéciaux ولا شي حاجة صيفطوا ليا des commentaires وأنا غنصايب les vidéos في أقرب وقت. على بسلامة عليكم تنقول لكم سلامة وإلى اللقاء.